Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hin van chim ta van duh. Cun hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu phan ve ko seh timi te kha van chim ta zong ka van duh. Bawipa sin hin pakhat le pakhat thla campiak ko hna usih timi te hi van chim ta zong ka van duh ṭhan. Nan ca thla kan cam, nan ca khuaruahhar in Bawipa sinah thla kan cam ve. Bawipa a duh a dawmi hna hi khuaruahhar in pakhat le pakhat hi thla i campiak hna usih timi te kha van chim ta zong ka van duh. Nan ca thla kan cam ve, kan ca zongah thla fak pin kan campiak ve uh timi te zong kha van chim ta van duh. Nihin ah hin zeitluk in dah sualnak a karh kan ti lengmang. Bawipa nih hin nihin ni tiang hrimhrim hi Bawipa nih kan sual kan palhnak kan hngalh khawhnak ding ah hin Bawipa rianṭuantu hna thawk in Khrihfabu chung tiang khual ram tiang nih Bawipa duh lo ning kan nung ko timi kan hngalh khawhnak ding hin ni zei kan ti lai zarh khat voi khat te hnan a kan chimter lengmang mi hi a sawhsawh si lo. Cucaah cun pakhat le pakhat thla campiak hna usih. Kan khua le kan ram, ramchung ramleng nih kan hngalh khawhnak ding ah hin khuaruahhar in Bawipa duhnak hi a hngalthiam i Bawipa duhning in a nungmi kan si khawhnak ding caah hin biatak tein thlacam hna usih, thlacam i bawm hna usih tim te zong kha van chim ta van duh. Cun a zaw fak vialte hna nan ca zongah thla kan cam. Bawipa nih khuaruahhar a zaangfahnak cu pakhat hnu pakhat in an hmuhter ko hna lai timi te hi van chim ta zong ka van duh. Bawipa te hi au ko hna sih. Kan zeizong vialte a kan zohkhenhtu ding hi i thim bak ko hna sih. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang hi nifatin sehkanh nih a kan khamhtu, a kan daw tuktu a si caah hin Bawipa duh ning ah nung ding ah hin bia zong i kam hna usih law Bawipa duh ning kan nun khawhnak ding ah hin ralṭha tein kan dir khawhnak ding zong hin Thiang Thlarau hi nifatin in bawmh hal ko hna usih timi te zong kha van chim ta van duh. Mah cun hi Bawipa bia rak ngai tawn tu vialte hna chung zongah nan lungthin nan ruahnak te kha nan langhter i kei zong kai lawm tuk ve. Mah bantuk te lungthin nan ruahter nan nan langhter tikah hin kei zong kha kai lawm tuk ve timi te kha van chim ta zong ka van duh. Bawipa a duh a dawmi tete hna lungthin van hmuh tikah hin kan lungthin zong kha ai nuam ve timi te kha van chim ta zong ka van duh. Cun a theithiam lomi tete hna zong nih i kan theihthiam lonak kan langhter cungah khan a poi hrimhrim lo. I kan theihthiam ve rih lo ca tu ah khan a van si ko ca khan te kan theihthiam ve tik si ahcun keimah bantuk nan si ve te ko lai. Hi bantuk tein kan rak theihthiam lo lio caan ah khan Bawipa bia a rak chim sawhsawh mi hna cung hmanh ah khan lungthin ruahnak kha kan rak langhter ve ko. Cucaah cun nan van theihthiam tikah khan cun hi bantuk in thil a cangmi pawl zong kha tette nan rak khan ve te ko lai. Nan rak khan caan kha Bawipa nih an zaangfah hna ahcun nan rak phan ve te ko lai timi te zong kha van chim ta van dawh. Cun kan hnu zarh te ah Bawipa nih a kan chimtermi zong ah khan Bawipa nih a kan chimtermi te ṭha tein nan ruah si ahcun hihi zei kan ti lai nan theihthiam ko lai tiah zumhnak ka ngei ko. Asinatein hika zawn te hin bia pakhat te ka van hmuh i hi bia pakhat te hi zei kan ti lai mi hi te hi van theihter van chimtak van duhmi te cu zeidah si ti si ahcun hika bia a ka halmi te a um i khuazei i ram chung i um maw si hnga ramleng um dah si hnga timi te kha hal a van ka duhmi si i cucu Bawipa nih a kan zaangfah i Norway ram a ummi ka si ko ee timi te kha van chim ta te zong kha ka van duh. Cun a ka timi cu ṭha tein hi bia a ka timi zong kha rak ka ngaihpiak ve law ti kha ka van duh ngaingai. Mah cucun zei kan ti lai a dang vialte hna zong nih khan thil a cangmi tete zong kha rak theih chih hna usih law tim te zong kha ka van duh. Cucu Min Aung Hlaing uknak cu ti a duh ahcun ramdang um loin Kawlram chungah rak um law a ṭha lai. A chim lawng chim loin lettuai in tuah ah a ṭha tiah a ka ti i khakha. Min Aung Hlaing uknak cu ti a duh ahcun tiah na ka timi te kha zei kan ti lai, Bawipa nih a ka chimtermi te hi na van ka theihthiam piak rih lo caah khan a si timi te kha van chim ta ka van duh. Na ka theihthiam piak a si ahcun Min Aung Hlaing uknak hi Bawipa nih na ti lai, na chim lai tiah a ti lo. Bawipa nih a ka chimtermi, a ka thlahmi, Bawipa nih a ka auhmi cu zeidah si ti si ahcun nihin ah Bawipa rianṭuantu hna, Bawipa rianṭuantu hna, pastor, evangelist hna, Khrihfabu Bawipa duhning in kan nun lo ruangah nihin ah hi bantuk thil hna kan tonmi a si timi te kha Bawipa nih hin a ka chimtermi si. Bawipa duhning kan nung hrim lo tiah a ka chimtermi si. Khua le ram zongah Bawipa duhning kan nung lo. Cun zeidah si, Khrihfabu chung zongah Bawipa duhning kan nung hrim lo ee tiah khan a ka chimtermi kha na rak theih ko lai i cu vialte hna ruangah cun nihin ah hin Bawipa mithmai kawl zong kan duh lo, Bawipa duhning nun kan i tim ti lo i kanmah duh paoh in khua kan sak ruang khan Bawipa mithmai kan kawl khawhnak dingah, Bawipa mithmai kawl kan duhnak dingah, Bawipa bochan in nun dingah kan duh khawhnak ding, Bawipa mithmai kawl, Bible carel zong Bawipa nih zeitindah kan cawnpiak timi theih duh le hngalh duh i a nawl ngai dingah cucu lungthin ruahnak kan neih khawh lo caah khan Genesis in Biathlam tiang Bible ca rel lengmang dingah, Bawipa ṭihnak hngal dingah khan rel zong kan duh lo. Cucaah cun kanmah duhmi paoh kha Bible ca kan rel ah kan chim, kan rel, cawnpiaktu nih siseh, Genesis in Biathlam tiang Bawipa nawl ngai dingah rel lengmang ding zong kha kan chim ti lo. Cu tikah cun zei kan ti lai, atu thil kong zongah khan zeihmanh hngalh khawhnak, atu kum thong hnih kum 20 le kum khat kha Bawipa nih a ka chimter cu evangelist, Bawipa rianṭuantu hna zong, pastor hna zong lenglang in an lungthin ka langhter cang lai tiah ti tikah cun, an theitlai zong ka langhter lai tiah ti tikah cun thong hnih kum 20 le kum khat ah khan lenglang bak in Bawipa nih a langhter. Cucaah cun hi vialte hna hi Bawipa mithmai kan sual kan palhnak kan hngalh khawh i Bawipa mithmai kawl cu kan duhnak ding ca hin nihin ah ralkap kut ah Bawipa nih a kan chiahnak, Min Aung Hlaing kut tangah, uknak tangah a kan chiahnak si e tiin Bawipa nih a ka chimtermi si timi te hi ka van i theihter ṭhan. Cute cu ṭha tein ruat law cucun na lungfim ko lai timi te zong van chim ta van duh. A cheu ne cun an i thawh i, zia Min Aung Hlaing lei ṭang in bia na chim e tiah an ka ti. Cucu an palh tuk, an theih lo ruang a si. Evangelist pastor hna, Khrihfabu Bawipa duhning kan nun lo ruang hin zeitluk in dah Bawipa lung kan fahter tiah Bawipa nih a ka chimter mi si. Cucaah cun cucu Bawipa duh lo ning kan nun caah khua le ram ah zeitluk dah Bawipa duh lo ning an nun ti cu mipi cung zongah nan hmuh tukmi, thlarau lei in chim hlah, vawlei lei in zeitluk in dah Bawipa duh ning kan nun lo timi khi nan theih ko. Cun Facebook i bia chimtu an ka kuat ve i ka ngaih ve i nan cuai lung a deu e, a tling lo e, Bawipa na duh lo e, Bawipa nih a ka chimter tiah a va ti hna mi ka theih ko. Cucu tluk cun dawh thil zuar zong nih kan lih kan chim cu. Bawipa duh lo ning kan nun cu a lam kip kan va kawl hmanh u. Kei nih cu kan chim kho hna lo, nan theih ko. Cucaah cun khua le ram ah Bawipa duh ning in an nun lo si ahcun rianṭuantu, Bawipa ca rianṭuantu timi hmanh Bawipa duh ning in mipi ṭhang dingah rian a ṭuantu hmanh nih Bawipa duh ning kan nun lo si ahcun cucu kan khua le kan ram hi zeitindah Bawipa nih rian ṭuan lai, zei thil hna dah kan ton lai timi kha Bawipa nih a ka chimter cuahmah mi si ee timi te kha rak ka theihpiak law timi te kha van na cah te kha ka van duh. Bawipa nih kan zaangfah i tutan hi a mak tukmi pakhat cu zeidah si ti si ahcun ṭha tein rak ka ngaihpiak law a chim zia le rel zia te ka thiam lo hmanh ah ṭha tein a lu le taw kan chim zongah ṭha tein ka ngaihpiak law ti ngaihpiak zia thiam si ahcun kan chimhmi hna biafang te ṭha tein rak ka ruahpiak nan van theih fawn lai i cucu a thi dingmi hna le ko atu a thi ciami hna le a thi lai dingmi hna kong te Bawipa nih chim ding a ka pekmi te si ca hin tutan hi chim ding a pekmi hi a thi dingmi hna. te a thi lai dingmi hna te a thi cangmi hna le a thi lai dingmi hna cucu a fawinak cun pakhat cu zeidah si ti cu mithi an um caan i thawngṭha chim i thiah si tawn. Cucaah cun mithi mi hna sinah thawngṭha chim ding zongah mi hi atutan i te hi a ka pekmi si caah cute cu kan rak chim hna lai i ṭha te khan rak ka ngaihpiak te u law ṭha tein rak ka ngaihpiak law rak ka ruahpiak chih u law timi te kha van chim ta zong kha ka van duh. Cu hlan te ah cun zeidah si ti si cun Isaiah a ngan 59 te 59 a hme pakhat in pariat chung te kha ka rak chim ta lai i cun kan rak chimmi pawl hi ṭha tein van funtom khi zei an ti lai van ruah chih cio hna law ti ka duhmi cu hi a thi lai dingmi hna kong Bawipa nih a ka chimter tikah hin a thi lai dingmi kong a ka chimter tikah mah cucun kan thih tikah Lai miphun Chin miphun hna kan thih tikah hin zei bia dah kan chim te zei hna dah kan chim kan chimmi pawl cu zeidah a hung si ti si ahcun kan thih tikah harsatnak ton ti lonak te ngaihchiat um ti lonak hmun ah a kal cang ee timi te hna kha nihin ahcun kan thih kum kan thihnak hmun le hma khan thihnak inn te hna khan mithi ṭhutpinak te hna khan i chim le i rel kha si. Cucaah cun hi an sullam te, te kha a thimi hna caah khan zeitindah thawngṭha kha an chim timi te kha nan ruah chih lai. Nan ruah chih lai i a thi lai dingmi hna hi a biapi tuk cang. A thi cangmi hna sinah khan zeitindah thawngṭha kan rak chim i cun a thi lai dingmi a biapi tuk. A ruang cu a thi cangmi hna bia kan chimmi kha Bawipa duh lo ning a si ahcun cucu a thi lai dingmi hna kan ralrin hau tinak. Cucaah cu a thi lai dingmi hna a biapi deuh timi te kha van chimtak van duh. Cucaah cun kan tonmi Bawipa nih a kan chimtermi pawl hi nan van theih dih cang hna. Nan van theih dih cang caah khan kan chim thliahmah lai i cu a kan chimtermi chung kan thih tikah khan zei pawl hi dah an rak si te lai timi kha i kan van langhter te hna lai i hika zawn te ah hin i Lai miphun Chin miphun hna nan theih ding mi te Bawipa nih chimter ka duhmi cu Isaiah a ngan 59 pakhat in pariat pariat chung hi te hi kan van chim lai. Cucu ka van rel ta lai. Hi chung hi zei kan ti lai, tlawmpal in kan langhter lai, tlawmpal lawng kan langhter lai, kan theih khawhnak ning te khan a tam caah te. Bawipa cu nanmah khamh awkah a kut a tawi lo. Bawmhnak nan halmi theihnak caah a hna a chet lo, tiah a ti. Mah cun an theih hna lo cu ti nan sualnak ruangah a si, tiah a ti. Mah cucun biak nan timh tikah ti amah sin phanh an dawntu hna cu ti nan sualnak kha a si, tiah a ti rih. Tuak hmanh mu. Lih nan chim, nan puar i lai nan nawng, tiah a ti. Cucu nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna ṭha tein ruat hmanh u. Kan sual kan palhnak hi kan hngalh khawh lo caah dawh cu nihin ah hin zeitluk in dah nihin kan tonmi buah pawl ah hin evangelist zong nih ṭha tein hitihin si hih ti kha chimh le cawnpiak an ti lo. Cucaah cun pastor hna nih lam an tlau thluahmah tikah hin mipi cu tlau lo awk ṭha lo cu. Cucaah cun a bik in Bawipa nih a chimtermi cu evangelist pastor hna bak si ko cu. Bawipa rianṭuantu hna bak hi a si cu. Atu i bia a ka halmi te zong kha ṭha tein rak ruat hmanh. Ramchung Kawlram a rak um ca tiah na ti cu. Nihin ah ramchung ramleng bak hin zeitluk in dah Bawipa duh ning an nun lo. Cucaah cun Bawipa nih Norway ram ah a ka thlah. Norway ram in a ka thlah i cucu Lai miphun Chin phun hna Bawipa nih a herh tinak hmun ah Kawlram zong a herh ti ahcun a ka thlah ko la, thlah ko la. Lai miphun Chin miphun hna tuah hmanh u. Cucu nihin ah bia van ka halmi te zong kha let tuah in a chim law chim ding si lo ti. Bawipa nih online in Bawipa nih rian ṭuan ding tiah ka pek i rian ka ṭuan pah Paul nih a chimmi kha rak ngai hmanh u. Bawipa nih rian a ka ṭuanter i rian a ka ṭuanter pah tikah hin online in atu hi a ka chimter hi. Cucaah cun kai manh lo tuk ve timi te hi theihter kan duh hna. Zeitluk in dah ka busy ve ti si ahcun Keimah duhnak tuah awk ṭha lo kha tuah hmanh u. Rian kan ṭuan pah cu mu zan lei in zan zan lei kar zan chung te khin ka va ṭuan. Cu zingka thawh in Bawipa hi hawikom, Bawipa bia rel, Bawipa sinah thlacam, Bawipa sinah bawmh hal. Lai miphun, Chin miphun hna caah thlacam. Zeitluk in dah kan sual Bawipa sinah. Zeitindah kan kir khawh lai tiah Bawipa sinah biatak tein thlacam si tuah hmanh. Cu thla kan cam, kan va ṭuan, rian kan ṭuan, rian ṭuan pah zongah Bawipa kan ruat, ka kan rak ṭin, kan ba, sinah kan it, kan tho, Bawipa mithmai kawl. Na ruh ni le Pathian nih hi Bawipa na ka zaangfah i a ka dinhter. A ka dinhter tikah hin ka busy tuk ve cu. Kanmah kan duhnak thil cawknak kal ding hmanh kha a fawi lo, fawi lo. Cucaah cun Bible carel Bawipa sinah thlacam hau, Bawipa duhnak kawl a hau ka tuah hmanh mu. Busy tuk si cu kan duhmi tuah khawh a ngah lo. Kan duhmi kha kaltak thluahmah hau. Bawipa hi hawikom, Bawipa duhnak hngalh, Bawipa duhnak hngalh tikah Bawipa nih a kan cawnpiakmi kha zeidah a si? Bawipa nih chim ding a kan pe maw? A kan pekmi hi zeidah a si? Bawipa sinah hal, chim. Cu tikah cun kan ṭihmi hmanh si ah khan kan ṭihmi dirhmun a phak hmanh ah khan chim tiah chim hau cu. Tuah hmanh u. Cu dirhmun cu aw a si ahcun Bawipa hi dirhmun kan si tikah hin ralṭha tein dir khawhnak tha le zaang zong kan pe, ṭhawnnak kan pe ti hau. Ha, cu tiang cu Bawipa mithmai ah kawl hau. Ṭhut le dir hau. Tuah hmanh u mu. Tuah hmanh u. Cu tluk tiang Bawipa mithmai kawl hau cu. Bawipa duhnak hngal ding ah khan kawl hau cu. Cucaah cun Hika zawn te hin zoh hmanh u. Biak nan timh tikah amah sin phak an dawntu hna cu nan sualnak kha a si ti. Lih nan chim, nan puar i lai nan nawng tiah ti cu mu. Cucaah cun nihin ah hin kan ṭhut kan dir ning khi van ruat hmanh u. Hi Lai miphun Chin miphun hna cungah a tling tukmi cu zei ruang dah Bawipa hi bawmhnak kan hal ah Kanmah bawmhnak ding ca hin a hna chet maw? Chet hlah. Zei ruang dah si ti? Nan sual ruang a si ti cu. Nan sual, nan puar, nan hrang, mi nan lai nan nawng, mi nan that ti cu tuah hmanh u. Cucu nihin ah nan rian ṭuanmi tuah hmanh u. Bawipa rian ṭuantu hna nan rian ṭuan ning van ruat hmanh u mu. Biaceihnak hmun ah nan kal ti. Ahohmanh biahmaan a chimmi nan um lo ti. Nan bia tei khawhnak caah lih kha nan i bochan ti bak cu nihin ah lih bak nan i bochan. A ṭhan a lo Pathian bia kha nan merh, mipi nan cawnpiak hna, tuak hmanh u. Lih bak nan koih thluahmah, zeitluk dah ngaihchia si ti si ahcun mipi cung khi va zoh hmanh kha zei aw dah an chuah nan thei maw? Zoh hmanh u, zeitluk dah nan cawnpiaknak hi a hmaan lo. Paul nih a ti tawnmi khi cawnpiaktu hmaan lo a timi khi zoh hmanh u. Nihin ah kanmah lei sualnak khan nan in hmu duh bak lo, nan in hmu duh bak lo. Mipi bak khan nan cawnpiak hna. Hi thil kong hin an ding lo tiah mi nan puh, ralkap nan puh hna i heh chet nan cawnpiak hna i cu tikah cun zeidah an ti? Phaisa kan bawm u, thlacam in kan bawm u ti bak sang cu tuah hmanh u. Cu bantuk zumhnak cu a hmaan maw? A hmaan maw? Bawipa nih raltuk le mithah le lainawng hi hong kan fial selaw cu bang hriamnam cu rak kan pe u law, phaisa cu rak kan pe u law, rak kan bawm law, thlacam in rak kan bawm ti cu cawnpiaknak hmaan si maw? An chimmi biafang hi anmah a chimtu hna ka ti lo. Pastor evangelist hna bak cucu Bawipa nih a chimter duhmi si. Tuak hmanh u. A chimtu thlacam rak kan bawm u, phaisa in rak kan bawm u a timi hna khi mawh ka phurh hna lo. Mawh phurh Bawipa nih chim hna law timi cu evangelist pastor bak. Zei ruangah ti si cun cawnpiaknak a hmaanmi si maw? Tuah hmanh u, ka ruahpiak u. Bawipa nih a ka cawnpiak hin ka lung a fak lengmang. Cucaah cun a chim le holh rih zia zong ka thiam lo. Cucaah nim hniakmak te a chim khomi nan um si ahcun nim hniakmak tein mi a cawnpiak thiammi cu nan um si ahcun chim hna hngat u. Cawnpiak hna ngat u. Mi ṭha nan um si ahcun Bawipa duhnak a hngalmi nan um si ahcun nim hniakmak te cun va cawnpiak hna u ca Khrihfabu chungah. Kum tling lo tiang an phih cuahmah mi khi mikheu nih dan thah hna. Kum tling lo ha zeiti hma a pum vialte hna khi Ang na a putter hna tuah hmanh u. Pastor hna Bawipa rian ṭuantu hna bak an si cu. Cucaah cun zoh hmanh u mu. Biachim holh rel lei i a hlawt nin nai hlawt nan ka ti si nan palh tuk lai hi mu nan palh tuk lai. Cucaah cun a hlawt i kai hlawt zongah khan ngaihpiak zia nan ka thiam hau. Zei ruangah Aw, ka fale hna, Khrihfabu hna, kan pastor kan sayate hna, nan tuahmi te hi a hmaan lomi si, mi nan thahmi, kum tling lo tein nan thihtermi hna, an kut an tanmi hna, an ke kiakmi hna khi nanmah cawnpiaknak le thahmi dawkaw a si tiah nan chim kho hna lo. Cucaah cun nan i signal kho ti la lo. Cucaah cun a chim zia le rel zia thiam lomi a hlonh i ai hlonhmi nih kan chim zongah khan ngeih zia nan thiam i kha nan kir hau nan kir hau Bawipa lei in nan kirnak ding tu kha Bawipa nih an thlah piak mi hna si timi te kha i van i chimh hna zong kha van duh. Hika zawn te hi ṭha tein ruat rih hmanh u. Biaceihnak hmun ah nan kal. Ahohmanh biahmaan a chimmi nan um lo. Nan bia tei khawhnak caah lih kha nan i bochan. Midang harnak peknak caah khua nan khaan i cucu nan tlinter taktak tiah ti cu tuah hmanh u mu. Midang harnak peknak ding ah dawh pastor hna Bawipa rianṭuantu hna hi thil kong ah hin kan sual ruangah a si timi theih nan duh bak lo i cucaah cun mipi zong nan cawnpiak hna i hi dirhmun harnak mipi khi zei thei lo tete harnak an tonnak ding le inn le lo in siseh a phunphun in nanmah nih hei tuak cio ko harnak phunphun tonnak ning ca dawh he chat rian nan ṭuan hi nan forh hna hi an kut tennak ding caah an ke bom nih puah i a tennak ding caah Bawipa nih fial lo bakmi Bible hi a zulmi nan si ko si ahcun Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih fial lomi bak kha he chat nan fial hna tikah cun zeidah si a thi mi an thi ban lo an um kebul an um pum tlamtling lomi an um a phunphun nanmah nih harnak phunphun an tonmi nan theih. Cucu harnak phunphun tiin ka ti la mu. Harnak hi ka zawn timi cun midang harnak peknak caah khua nan khan i cucu nan tlinter taktak tiah ti. Cucu pastor hna nih khua nan khan nan tlinter bak nan tlinter bak tuak hmanh u. Cucu a phunphun harnak an tong ko lo maw? Mipi hna zong theihter kan duh hna. Pastor hna le Khrihfabu le mipi nih kan sual kan palhnak ruang hin Bawipa nih thil a tuahmi kha nan thei lo an thei lo i cucu Bawipa nih an theihter hna. Cucaah cun hika zawn te hin harnak nan tonnak ding ah dawh pastor hna hruaitu Bawipa rianṭuantu hna nih khuan khan cu khuan khan makhan forh hna tikah cun harnak phunphun an tontertu hna zei thei lo tete kum tling lo ngakchia an thihnak inn la lo a rawknak mi ngan pipi nan thihnak a phunphun nan thihnak harnak phunphun nan den hna nak hi pastor hna rianṭuannak pastor hna nih hrawhnak harnak peknak khua khan khan an tlinter caah cu timi te kha kei cu kan theihter colh hna kha. Cucu ahodah an theihtertu hna um? Evangelist an theihtertu hna nan um maw? Tuak hmanh u. Cutluk in nan tlintermi an chimtu hna kha atu cu huat si cang cu. Huat si cang ruat hmanh u. I lawmh ding kha huat si cang. Cucu rak i theih pah tuah u. Kha nan tlinter taktak ti cu mu. Nan tlinter taktak. Nan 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 nanmah nan um paoh ah nanmah nan um paoh ahcun ti zeidah chuak ti si ahcun ahohmanh himbawm in khua a sami a sami an um bal lo tiah ti. Nan tuahmi thil paohpaoh hi ti a ding lomi an si dih. An si dih. Nan zulhmi lam kha lam ding lo a si i cu lam i a kalmi paoh cu a himbawmmi ahohmanh an um lo tiah ti. Van ka ruahpi hna usih, kha ruat hna usih mu, ruah hna usih, ruat hna hmanh usih. Cucaah cun nihin ah pastor hna le evangelist hna, Bawipa rianṭuantu hna, Te nihin ah nan i theih dih ko cu, nan theih dih cu. Hi khua nan khan tikah hin, hi rian nan ṭuan tikah hin, zoh hmanh, hi lam a zulmi hi cu a him bawm min um lo ti cu. Tuah hmanh u, hi nanmah lam a zul paoh hi a him bawm min um lo. Kan chimh hna. Hmape, hma a pu lo min um lo tina. Cucu nan ka ti lai dingmi cu a zulmi chung zong ah hin ai hiam lomi an um ko lai, ai khawng lomi an um ko lai nan ti cu mu. Hma a pu cangmi te a lang lai dingmi hna kha an pu dih cang cu. Cucu nan van theihthiamnak dingah hi lam a zul paoh cu hma nan pu dih cang. Nan hma a langh lai le a langh lai lo kha a tuan le tlai tu si. Tuah hmanh u. Hma a pu lomi ahohmanh an um lo. Himbawmi a ummi an um lo ti cu atu ah khin Hakha hrawnghrang Chin miphun khua le ram khi va zoh hmanh u. A himbawm lomi khi atu ka rel kha nanmah nan um paoh si ahcun e ti cu kha cucu hruaitu hna tuah hmanh u. Cu bantuk nan um i ṭhatlonak khua nan khanmi cu nan tlinter taktak a ti cu mu. Cucu hruaitu hna nih nan khan tikah hin tuah hmanh u. A himbawm men um lo ti cu khua le ram ram chung ram leng kha va zoh hmanh an hmaan pu dih cang hmaan pu dih. Hriamnam kuan hma bom hma cu lawng cu si rih lo cu zawtnak phunphun thil tampi hma an pu dih an pu dih. Hi lam an zun paoh cu hma le rum an khat dih. A tuan le tlai lawng te an si. Hihi a langhnak ding caah hin a tuan le tlai lawng te kha an hong si timi te kha rak thei u law a thi lai dingmi hna kong ah a ka chimtermi te kha a biapi tukmi nan rak ruah chih te dingmi a si timi te kha van i theihter hna ka van duh. Tuah law Kain harnak peknak caah khan khua nan khaan i cucu nan tlinter taktak tiah khan a van ti. Hika zawn te hin kan Chin miphun Khrihfabu pastor te hruaitu hna le mipi hna kanmah kanmah kong ah hin ti a tling ko lo maw timi te hi hika zawn te hin van zoh hmanh u law ka zawn te hin kanmah kong a tling ko lo maw timi te hi baya van i hngalhter hnak van dawh cucu a tling bak cu lih kan chim kan puar lai kan nawng kan tuahmi le kan zulhmi lam paohpaoh hi lam ding lomi an si dih. Cucaah nan tuahmi le nan zulhmi lam a zulmi paoh cu ahohmanh a himbawmmi an um lo. Cucu kan himbawm a timi zong khi an himbawm lo. Zei ruangah hi lam a zulmi, hi a ding lomi thil tuahnak a zulmi paoh hma nan pu dih cu. Hma nan pu dih. Nan damnak ding caah cucu Bawipa nih a kan auter lengmang timi zong hi rak thei u law cu nan theih lo cun hi hma pum vialte hna a thi lai dingmi kong a chimter lai. Cucu kha rak thei tuah u. Nan zulhmi lam a zulmi paoh cu ahohmanh himbawmmi an um lo. Kha pastor hruaitu hna kum tling lo nan thah pawl khi tuah hmanh u. Mipi harnak phunphun nan tonmi khi ruang khin nan i ngaihchih la lo maw? Nan ngaihchia lai lo maw? Bawipa mithmai nan kawl duh lai lo maw? Bawipa sin kir cu duh lo ma nan um peng ko lai van ruat hmanh u kha kan theihter thliahmah hna mu. Kha tuah hmanh u mu. Kan sining te atu ah hin duh paoh in bia chimmi ka si lo cu. Bawipa nih hin a bia ka chimtermi hi kan sining he a langhtermi kha si cu. Cucu a langhter tikah khan khah chim hna law nang tiah ka timi kha si cu. Cucaah cun kha atu kha hi lam a zulmi cu a himbawmmi an um lo ti cu mu. Asiahcun nan tuahmi hi lam ding lo si ko lo maw? Tuah hmanh u. Kan pastor hna, kan mifim thiam hna, nan zulhmi lam hi lam ding lo si ko lo maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang a kan fialmi lam si maw? Cucu rak ruat hmanh u. A si lo. Cucaah cun fial lomi lam a zulh cu lam ding lo si cu. Bawipa nih fial lomi si caah, Bawipa nih tuahter lomi si caah hin hi lam a zul paoh cu himbawm men um lo. Tuak hmanh u. Kha cucu rak thei u, rak thei u law timi te kha van i cah hna kha van duh i mah cucun hika zawn te ah hin zeidah um ti si ahcun Vei ah kan theih khawhnak ning te zong khan kan van chim ṭhan lai mu. Hika zawn te hin a donghnak lei tu ah khan kan thih lai dingmi te kha nan van theihthiam hna lai i atu kan van chimmi tete hna kha mu. Cu tikah cun a donghnak te ah khan a donghnak lei kam ah khan kan van rel te hna lai mu. Atu zawn te hin kan theihthiam dingmi cu zeidah si ti cun Bible hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi phun hnih tein lau selaw nawl a ngaimi le ngai lomi in lau selaw ti a bianabia nawl a ngaimi le ngai lomi mah cucu nawl ngai kan ti tikah cun a bia ngaimi le ngai lomi ti cu bantuk in kan van lak a si ahcun cucu Bawipa nih a kan cawnpiakmi mu. Cucaah cun Bawipa nawl a ngai lomi hna nih zumhnak a hmaan lomi hna nih khan te cucu an kal tikah nihin ah Bawipa nih a kan chimtermi a bianabia mu nan van theihthiamnak ding ahcun Bawipa nih a kan chimtermi biatak kha cucu duh paoh khuasami nih a bianabia an ka timi cu nangmah duhnak lawng kha ruat hlah ca Filipi pahnihnak kha an i lak an ka ti tuah hmanh ṭha tein ka ruahpiak hmanh hi kong te hin Philippine Philippi a ngan pahnih a hme pakhat pali chung khan ka timi cu midang duhnak zong kha hmuh thiam i zuam ca ti an ka ti cu ṭha tein Lai miphun Chin miphun hna rak ka ruahpiak hmanh u a si tuk a si tuk hmuh thiam ding si asinain ka ruahpiak tu cu hmuh thiam lungthin ah i khat u ti kha cucu Jesuh Khrih ah lungput ah i khat u ti tuak hmanh u mu. Bawipa Jesuh lungthin ah khan i khat u, lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i i daw u law lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u tiah ti bak cu. Cu a van ti tikah cun a ti rihmi cu zeitindah ti ti si ahcun cun ti midang hmuh ning kha hmuh thiam i zuam u law ti nanmah duhnak lawng kha ti ruat hlah u tiah ti cu. Tuak hmanh hi zawn hin pahnih ah hin Khrih lungput kha nei u i khat u ti bak cu. Tuak hmanh mu Khrih lungput a neimi le a nei lomi ti duh paoh i a bianabia a tuah lai nomi pastor pawl hi a tuah Bawipa nih fial lomi pi rian a ṭuanmi mipi he chat a ping a pialtermi hna hma a puttertu pastor pawl Bawipa rian ṭuantu hna hi ṭha tein ruat hmanh cucu hmuh thiam ka ti u law tuah hmanh u. Midang hmuh ning kha hmuh thiam i zuam tiah ka ti u law cucu na palh cang cu na palh cang. Cucaah cawnpiaktu hna nih cun palhmi kha zumhnak hmaan lo an palhmi kha Paul nih hehchat ai zuam. An lung a fian khawhnak ding hehchat ai zuam. Cucu nihin ah cun zeidah si hmuh thiam ma Paul nih khan ai zuam cawnpiak dah ai zuam tuak hmanh u. Bible kal ning zong hi hngalhthiam pah a hau cu. Nan lungput kha Khrih lungput siseh ti ti si cu. Cucaah cun Bawipa duh lo ning in Bawipa lungput a si lomi lam an zulh cuahmah. Mipi lei he chet mipi an hruai hna, an khalh hna tikah hin tuak hmanh u. An palh ko lo maw? Cawnpiaknak hmaan si maw? Mipi an hruaimi hna khi cawnpiaknak hmaan si maw? Tuak hmanh u, nan van theihthiamnak ding mu. Nihin evangelist hna zong Bible ka thiam tuk tin pawl hna khi nihin ah kan raldoh kong khin cheuhra cheukhat in raldoh cu a ṭha lo ti lawng chim khawh. Tuak hmanh u. Cucu a theitlaimi lawng an theih khawh cu. Tuak hmanh u. Cutluk Bible thiam hna nih dawhaw cheuhra cheukhat Bawipa chawn cun ral kan doh awk a si lo timi pakhat ti lawng bak an theih khawh. A thei an theih. Tuak hmanh u law cucu van ka ruah piak hmanh u thei a tlaimi te cu cu phaisai thil kan tuahmi vialte khi thei a tlai cangmi cu kan lungthin kan ruahnak kha a si cang cu. Kan lungthin kan ruahnak nih mi kha harnak pek ning kha khua a khan cang i a theitlai te a chuakmi phaisa nih khan dakaw an tuahmi si ko cu. Cu theitlai te lawng khan chim khawh cu tuak hmanh u. Bible ka thiam bak timi tuak hmanh u. Thiang Thlarau nih cawnpiak lo cu a fawi lo cu. Kan thiam tuk kan theih tuk i cuka cuka um ti kha thei hna selaw theih santlai lo cu. Cucaah cun pei ai ong kho lo. Thiang Thlarau nih cawnpiak lo cun ai ong kho lo ee. Kan sual kan palhnak zong hi hngalh khawh si lo ee tiah ti. Bawipa Thiang Thlarau nih cawnpiak lo kan sualnak zong kha hngalh khawh si ee timi te kha nan theih ko lai. A chim zong chim cio hi kong hi cu. Cucaah cun tampi kan kalpi lo. Kan sualnak hi kan hngalh khawhnak ding caah tuah hmanh u cutluk dirhmun bak cu kan si cu. Midang hmuhnak hmuh thiam timi kha nihin ah cun an ka ti cu. Midang hmuh ning kha hmuh thiam i zuam ca, nangmah hmuhnak lawng kha ruat hlah ca ti cu. Siasal biak cuahmah ko, mithah malai nawn hna rian ṭuan cuahmah ko mi cu cawnpiak lo maw kan um hna hnga, chim lo in maw kan um hna hnga, tuah hmanh u. Van ka ruahpi hmanh u, mipi zong nih nan van ruat van ruat hmanh u. Bawipa duhnak a hngalthiam mi hna nih cun ziah a si reng. Bawipa rianṭuantu hna nih cawnpiak lo ahcun Bawipa duhnak a hngalmi hna nih cawnpiak pe in hauh cu tiah nan ti cio ko la. A theithiam mi nih cun a si bak cu. Cucu cu vialte hna cu van ruat law nihin ah Bawipa rianṭuantu hna a chimtu hna dawh pakhat le pakhat kan i hmuh thiam mi si, kanmah duhnak lawng kha kan ruah ding si lo tiah Philippine kong te hna kan chim cu. Nihin ah cun cu pawl chimmi cu nan thei rih bak lo. E zei kan ti lai, a theithiam rih lo mi nan si. Cucu nan theihthiam dingmi hmuh thiamnak kong hi kan theih si ahcun nihin ah kan dirhmun kha nan chim chih bak kha, nan chim chih bak kha. Nihin ah khi bantuk lai a nawngmi vialte hna dirhmun khi Khrihfabu khi nan hmuh dih ko cu. Bawipa rianṭuantu hna cu nan hmu ko nain hmuh thiamnak lei kong na chim si ahcun na palh ko, na palh ko. Pathian bia chungah ummi si nain na palh bak, na palh bak. A chim caan si lomi na chim. Ha tuak hmanh u. Cucaah cun dakaw an pial tikah pastor hna lam an pial tikah khan chim lo ding ah maw Bawipa nih hin a kan fial, chim lo ding ah maw kan ti, tuak hmanh u mu. An palh tikah, an zumhnak palh tikah, an zumhnak a tlau tikah, Jesuh an hlawt tikah, an zumh ning a hmaan lo tikah khan cawnpiak lo in maw nan um hna lai ti. Ha tuak hmanh u. Cucaah cun Paul nih a chimmi kha nan theih ka te. A lungre a theih tukmi kha cawnpiaktu hmaan lo hna timi kha tuak hmanh u. Nihin ah pastor hna Paul kong khi nan chim lengmang i zeihmanh nan thei lo si ko cu. Tuak hmanh u. Cawnpiaktu hmaan lo hna kong ah khan Paul a celh bak lo kha. Nihin ah pastor vialte ruat tuah u. Nihin ah Khrihfabu nan rianṭuan ning vialte khi nan lungthin a chuakmi phaisa i Bawipa duh lomi mi harnak peknak ding caah rian nan ṭuan vialte khi khi cu nan theitlai cang cu. Nan lungthin ruahnak nih harnak a pek mi vialte khi tuak hmanh u. Khi khi cawnpiaktu hmaan lo can si cu tuak hmanh u. Cawnpiaktu hmaan lo cu zeitluk in dah Paul kha a lungre thei. Nan kong ah Paul a lungre thei tuk kha nan thih tikah rak in chimh te hna lai. Cu zong cu rak thei pah te u law ha ruat hmanh u mu. Cu vialte hna cu ṭha tein ruat u law hika zawn te ah Khrihfa minung Bawipa nih a kan zaangfah i Bawipa nih a kan auh tikah hin pahnih in Baibal hi a kan cawnpiak. Amah nawl ngai dingah kha a nawl ngaimi le ngai lomi a kan cawnpiak tikah hin cu tikah cun Bawipa nih kan dawt tuk hna kan ti. Asinain Bawipa nih kan dawt tukmi hna, kan ham tuk hna kan ti tikah hin pakhat ummi nan pemh ti hoi lo. Cu hmanh ahcun zeidah zeitindah kan chim lai ti si ahcun Bawipa nih a ka dawt tuk kan ti a si ahcun a tuah lainawng vialte hna, nihin ah harnak mi harnak pek a petu vialte hna, a tlintertu vialte hna ruat hmanh u. Bawipa nih a ka dawt tuk nan ti cio lai. A si ahcun Bawipa nih a dawt tuk i nan ton lai ding vialte nan ruat ti lo cu, nan van theithiam ti lo cu kha. Cucaah Baibal pahnih a kal timi kha nan theihthiam khawhnak ding ahcun Rom kong te kha ka rak an chimh hna. Rom ngan pariat a hme pangan pakua chung kha va zoh hmanh u. Laimi nih cun kan duh tukmi cu hika zawn te hi van theithiam hna usih. Rak ruat hmanh u, a thi dingmi kong Bawipa nih a chimter lai a donghnak cem ah. Cucaah cun hika zawn te hin nan lung a fian khawhnak ding ah cun hika a timi kha zeidah ti ti si hi chungah kan hmuhmi cu Rom a ngan pariat a hme panga pakua chungah a timi cu an minung sining nih tuah u a timi a ti hna ning paoh in a nungmi cu te an lungthin cu te an lungthin an lungthin cu te a uk hna an lungthin kha uk hna tuah te minung duhnak nih tuah seh ti a duhmi nih khan an lungthin cu uk hna e tiah ti a ti hna i a uk hna tiah ti nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun te a phichuak cu thihnak a si tiah ti. Hika zawn te kha ṭha tein rak ka ruahpiak hna u. Thih a thi lai dingmi hna kong Bawipa nih a chimter lai dingmi hi nan lung a fim bak hau nan lung fim bak hau. Hika Rom ngan pariat chung i a timi hi zoh hmanh u. An minung sining tuah u ti hna ning a tuahmi a nungmi cu ti cu zoh hmanh u. Cucu zeiti a phichuak cu thihnak a si tiah a ti. Kha a si ahcun minung sining nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si. Minung nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi cu tiah a ti. Nihin ah zoh hmanh u. Nan theih dihmi cu nihin ah minung lungthin nih tuah u tiah a tuahmi dawh nihin ah pastor, evangelist, Khrihfabu kan ram nih a tuah cuahmah mi cu kha tuah hmanh u mu. Cucu minung nih kan duhmi kan tuah thluahmah mi si cu. Minung nih tuah hna seh ti a kan duhmi hi kan lungthin a uk mi cucu a uk mi cu a kan tuahter cuahmah mi si cu. Tuah hmanh u, a phichuak cu thihnak si ti. Cucu aho nih dan chimh hna? Nihin ah kan khua le kan ram, ramchung ramleng, Lai miphun, Chin miphun hna, Khrihfabu hna, Bawipa rianṭuantu hna, evangelist pastor hna, khua le ram uktu hna, hruaitu hna, CNF, CNA kan pale hna, CDF kan nau le hna, kan u le hna, kha tiah kan chim lengmang mi hi zoh hmanh u. Minung nih tuah hna seh ti a kan duhmi, minung lungthin nih tuah hna seh ti a kan duhmi, kan tuah bakmi si cu. Ha, cucu kan chimh hna cu kha, kan chimh hna, kan hngalhter hna cu kha, Bawipa duhnak kan hngalhter hna. Bawipa duhnak kan hngalhter hna tikah hin a thi lai dingmi hna kong ka chim tikah hin nan i sing ngalh kho ti la lo. Ha, tuah hmanh u. Cun ha, zeidah pakhat um ve hi ka zawn ah hin nihin ni tiang kan tuahmi le ti kan zulhmi hna hi ti kan minung duhnak an si ko lo maw timi te hi nihin ah cun kan zulh cuahmahmi Khrihfabu nih kan zulh cuahmahmi evangelist pastor hna Pathian bia hi an chim sawh cu nihin ah evangelist hna zong hi thil tuahnak ah hin an lungthin a duh dih a hmuh dih mit awng hlan sualnak lawng te an hmuh ve. Cucu Pathian pennak thawngṭha chimmi hna zong si ko cu. Cucaah cun zeitluk in dah kan sualnak lei kha an hmu kho, an hmu duh ti lo. Cucaah cun kha minung duhnak lawngte hi ka van chim tikah hin nan theih tuk ko cu. Minung nih tuah hna seh ti a kan duhmi, kan lungthin nih tuah hna seh ti a duhmi bak a tuahmi kan si cu. Lai miphun, Chin miphun hna kha kan theihter cang hna. Asian pakhat tang ve. Pakhat cu zeidah si ti si ahcun Thlarau nih a chimh hna ningin a nungmi cu ti Thlarau nih an lungthin cu a uk hna tiah ti bak. Asiahcun Thlarau nih a chimh hna ning, Thlarau nih hruai hna ningin a nungmi cu kan si maw timi biahalnak van um selaw ya kan si ṭung lo. Cucu nan a pheh kho lai maw? Lai miphun Chin miphun hna ruat hmanh u. Khrihfabu pastor, evangelist hna, khualram a hruaitu vialte hna, mipi ruat hmanh u. Thlarau nih tuah a kan fialmi si lo cu. Lainawnnak Bawipa duh lam ningin democracy in kut thlir in duh paoh khuasaknak kha Thiang Thlarau nih fialmi si lo. Thiang Thlarau nih ukmi kan si lo timi te rak i thei u kha. Nan thihnak ding Bawipa nih a thimter lai dingmi hi siknalhnak a um lai lonak ding ca si hi. Kha cucaah cun siknalhnak a um khawh lai lonak ding ca hin cucu Thlarau nih hruaimi kan si ṭung lo, ruat hmanh u. Thlarau duhmi si ṭung lo timi te kha kan theihter ṭhan hna. Kha a si ahcun kha a phichuak cu nunnak le daihnak a si tiah kan ti bak cu mu. Kan lungthin hi ti thlarau nih a kan uk ṭung lo timi te kha van i theihter hna ka duh. An minung sining duhnak a zulmi nih cun Pathian kha an lawmhter kho lo tiah ti kha ṭha tein Lai miphun Chin miphun hna nih kan duhmi bantuk te cu Bible khi a kal ning khi hmun hnih in pahnih in kalter si law cu kan kalter tikah cun zei lam dah a zulmi timi khi kannih cu pakhat khi kan zulhmi lam kha zeidah a si timi kha kan hngal kho ti lo. Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak ti lo tikah khan cu pakhat a ṭhami paoh kha kan i tlaih i kan theithiam ti lo. Cucaah cun nan van i theihthiam khawhnak dingah kha zoh hmanh u. An minung sinak duhnak a zulmi nih cun ti Pathian kha an lawmhter kho lo tiah a ti cu mu. A ti. Sinain Paul nih a van peh ṭhanmi te hi zoh hmanh u. Sihmanhsehlaw ti nannih cu cuticun nan nung lo tiah ti. Tuah Lai miphun, Chin miphun hna nan duh tukmi cu tuah hmanh u mu. Minung sining duhning i a nungmi cu Pathian khan lawmhter kho lo timi kha nan zulh cuahmah ko. Nihin ah Lai miphun, Chin miphun nan zulh cuahmah ko. Kan zulh cuahmah mi ko a si ko mi kha Paul nih a van chim ṭhanmi cu asinain nannih cu sihmanhsehlaw nannih cu hi cuticun nan nung lo tiah a ti cu mu. A van pehmi te kha nan duh tuk cu zeidah si an cucu zeidah si ti cu sihmanhsehlaw nannih cu cuticun nan nung lo tiah a van ti cu mu. A van pehmi te kha nan duh tuk nan chimmi zoh hmanh u, nan hei si lo ning kha kha Bawipa nih an hngalhter hna cu kha. Cucu zeidah si? Thlarau hruai ning tu in nan nung deuh. Tuah hmanh u, Lai miphun, Chin miphun hna ruat hmanh u. Thlarau hruai ning tu nan nung deuh a ti cu kha a si ahcun zeidah kan tlinter mi si mah khan? Zeidah kan tlinter? Minung duhnak kan tlinter kha. Nihin ah nan tuah cuahmah mi, nan zulh cuahmah mi, nihin ni tiang hrimhrim in nan zulh cuahmah mi, nan tuahmi Khrihfabu, pastor hruaitu hna le evangelist hna le khualram nih nan nun cuahmah mi, nan zulh cuahmah mi, theitlai zun cuahmah mi hi minung nih kan minung sining nih tuah u tiah a duh ning a tuahmi bak kan si cu. Cucu kan si ko nain Paul nih a van pehmi Bawipa nawl ngaimi hna maw, Bawipa fale, Bawipa mithmai kawlmi, Bawipa duhnak hngalmi, Bawipa mithmai te zohmi, Bawipa ṭihnak te a kawl pengmi, nifatin Bible ca Genesis Biathlam tiang a rel lengmangmi, Bawipa nih chimmi fialmi, a rianṭuantu si ahcun chimmi, a relmi kha Bawipa te zohmi si cun rianṭuanmi si cun Bawipa ṭih bu tein rianṭuanmi, sifak ngakṭah a zohkhenhmi te, ee Bawipa nih a kan fialmi te a si tiah a tuahmi, Bawipa nih tuahmi te a fialmi a tuahmi rianṭuanmi an si zongah ee cu bantuk hna cu kha nannih cu sihmanhsehlaw nannih cu cuticun nan nung lo, thlarau hruai ning tu nan nung deuh tiah a timi kha kan si cu, kan si cu, kan si cu. Makha kha kan si hna. Asinatein cucu nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna nih nan zulh cuahmah mi hi hi Bible cacang Bawipa ṭihmi tete hna a kan timi Paul nih a van chimmi te kan kintermi kha nanmah zawn ah nan lak si ahcun nan palh tuk cu. Cucaah cun dawhaw zeihmanh nan hngalthiam lo i thlarau hruai ning tu kha nun ding kha atu nai kan van chim ning te nun ding kha kan i tip bak ning kan ngeih ding kan theih lo si ahcun, kan pep lo si ahcun, kan hngalh rih lo si ahcun Bawipa nih a kan chimtermi kha cohlan zumh bak i zulh bak cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi a kan thlah hnawh chan cu makha cu. Cucu thlahpiak zong i nan duh hlei lo, nan ngaih duh hlei lo a si ahcun cucu kha kan van rel cang lai. Kan van rel cang lai. Ka te ah Bawipa nih mithi mi hna sinah chim ding ah pekmi cu kan van rel cang lai. Ka zawn te hin Sihmanhsehlaw te aw miṭha kha an thi, sihmanhsehlaw an thih cu ahohmanh nih zei ah an rel lo, a hngalh hmanh an hngal lo. Asinain an thih ah khan harnak nih fahnak a pek khawh ti hna lonak hmun ah an kal a si, tiah ti. Nuncan ṭha in a nungmi nih cun thihnak ah khan daihnak le dinhnak an hmu tiah a ti bak kha a si ahcun hika zawn te hin ṭha tein ruat cang hna usih. Ka zawn te hin kan pemh hau cang. Zeidah kan pemh hau? Bawipa nih a kan chim ning a ka pekmi cu ka zawn te hin te thihnak a tong dingmi hna te a tong dingmi hna le a thi lai dingmi te hi zawn te ṭha tein ruat hmanh u. A thimi hna hi an tho ṭhan hrimhrim lai. An tho ṭhan hrim lai. Cucaah cun an thih tikah hin thawngṭha phunphun kan chim selaw mei. Cucu rak ruat chih u. Thawngṭha hi zeiti paoh va chim ko sih. Asinain nihin ah Rom kong a kan chimtermi te kha thlarau nun bak cu a phichuak cu minung sining duhning i kan nun kan tuah kan ṭhut a kan uk si ahcun thlarau thi lai tinak sakha ṭha tein rak ruat u. Cun thlarau nunning thlarau nih a kan fial ning in a ṭhu a dirmi ai hawikommi a ṭhu a dirmi kan rianṭuannak cio ah Bawipa ṭih buin a ṭuanmi sifak ngakṭah Bawipa nih bawmh a kan fialmi a bawmmi hna cu bantuk in Bawipa duh lomi a tuah lomi Bawipa duhnak tuahmi hna kha cucu cu thlarau i a nung dingmi hna tiah a kan timi kha si cu. Cucaah cu bantuk cu miṭha an si tiah ti cu miṭha nunchan ṭha i a nungmi cu Bawipa nih a timi cu mak kha si cu. Cucaah an thih tikah hin harnak an pe ti hna lo, an i din. Nunnak an hmu lai. A herh le Bawipa nih auh colh hna lai a sinah. A herh le an hngak ve ko lai. Thawh ṭhan. Kha tuah hmanh u cucu a chimmi cu. Cucaah cun a thi lai ding hna zei ruangah dah a thi lai ding hna biapit cang. Van ruat hmanh u, ei ruah u nanmah tein a ruat u. Atu nai kan chimmi kan zulhmi lam vialte hna Bawipa duh lo ning kan nunmi vialte hna kha Bawipa nih a kan chimter cuahmah caah khan cucu ṭha tein ruat u law ṭha tein ruat u law nan thih si ahcun nuncan ṭha i a thimi nan si lo. Mi ṭha nan si lo. Zei ruangah Bawipa bia ngai lomi, Bawipa nih fial lomi a tuah mi ṭha an si lo, mi ṭhalo bak an si. Bawipa bia cun mi ṭhalo timi hna cu mi ṭha timi cu a bia ngaimi, Bawipa te zohmi, cucu a timi hna cu cucaah nan thih a si ahcun hma pu lomi an um lo. Hi lam a zulmi paoh cu hma a pu lomi an um lo. A himbawmmi an um lo ti. Cucaah thih le rawhralnak lawng te an tong ko lai. Cucaah cun nan thih tikah khan zeidah um lai ti si cun nan tho ṭhan hrimhrim te lai. Nan tho ṭhan hrimhrim lai i cu tikah cun vawlei kan nun chung cu caan tawite nun si cu kan thih kan thawh tikah cun zungzal thihnak le zungzal nunnak bak dirhmun ah a dir dingmi kan si cu. Cucaah cun zungzal thi ding cu thlarau thi dingmi kha Bawipa nih bia kan kamh dih cang kha. Zungzal thihnak ding si. Cucaah cun nihin nan ṭhut nan dir ning, kan nun kan ṭhut kan dir ning, kan zulhmi lam khi va zoh hmanh. Cucaah cun na thih tikah hin na tho ṭhan ti lai i sau tuk thih hlan lo ah na nung ṭhan la. Cu na nunmi cu harnak an mon thih hlan lo na nun lai. Bawipa duhning dah na dun lai? Tuah hmanh. Cucu pei theihter hna law a thi lai dingmi a biapi tuk cang. Cucaah cun nihin ah kan sual kan palhnak, kan zulhmi le kan lam zulhmi vialte kan chimh hna tikah hin hihi Bawipa duhmi a si lo. Cucaah an thih tikah hin an ton dingmi chikkhat te nun chung hi vialte an tuah. Zung an tho lai i zungzal an thi ti lai lo. Cu an thih ti lai lonak cu zeidah si? Hremhmun an kal si ahcun a fak tuk lo maw? Thih ti fawn lo cu tuah hmanh u. Zungzal tuah hmanh. Cucu theihter hna law tiah Bawipa nih a chimtermi cu kha. Zei ruang dah a donghnak cem ah kan van chim? Kan sual kan palhnak, kan zulhmi lam ṭhalo hna hi Bawipa nih chim hna law a ti cu. Cuti i kan ṭhut kan dir i kan thih tikah khan kan thei bu te kan thih ahcun cucu a nih bak. Cucaah cun miṭha mi hna a thimi cu dinhnak hmuh bak cu. A herh le Bawipa nih auh colh direct bak in. A herh le hngah. Cucu si cu. Cucaah cun nihin kan thih ning le te kan thih ning ah kan ṭhut kan dir ning, kan i chim ning, mipi sinah kan cawnpiak hna ning kha a hmaanmi si lo, cawnpiaknak hmaan lo si. Cucaah cun Bawipa nih hi thil a ka chimtermi cu. Cucaah cun nan thih lai ning kha rak i ruat cio ko. Atu nan ṭhut nan dir ning, nan mer zokzok lo, Bawipa sin kir nan duh lo, Bawipa sin ngaihthiam hal sual ngaihchih kir nan duh lo a si ahcun cucu atu a ka chimtermi kha nan tho ṭhan te lai ee. Ṭih a nung tuk te lai lo maw? Zungzal nunnak te co si loin zungzal thih lonak thih ti lonak a van si ko i harnak tonpi kha a fak tuk lo maw timi te kha nan van theih i Bawipa lei ah kan kir khawhnak ding le kan i mer khawhnak ding ah cucu Bawipa nih an thlahpiak mi hna si ca hin e Bawipa duh ning in a nungmi te kan si khawhnak ding ca le Bawipa lei i kan i mer khawhnak ding ca hin Bawipa nih kan zaangfah selaw Thiang Thlarau nih hin in bawm ve ko hna seh timi te hi Jesuh min in thluachuahnak an pek hna.